Siñaxa wali wakiskirirakiwa, salud, jay ukaxa, wali wakiskiri. Jilata kullaka, jichhaxa mayni jilaruw katuqt'añäni, yaqha jilataw akankaraki, jilata Jacinto Cusicanqui, juparuw katuqt'añäni, ukhamax jilata Jacinto Cusicanqui Vilca, jupaxa provincia Muñecas, jay uksankiriwa, jilata Jacinto. Jallalla, kamisaki, muy buenas tardes, walik purt'aniwaytaxa. Walikiwa, jallalla, hermano Isaac, wali suma kamara qamart'añäni, suertikipani jumatakisa, jilata, ninkharaw ist'araksma, ¿no? Entonces, jichhax nayaxa, a ver, visit'aniw sa juta, ukat ninkharaw yaqha qillqt'arapxitux, hermano Isaac, ukampi parlt'apxät, ukat anchhitax juma parlt'astan, jilata. Waliki, waliki, jallalla, jilata Jacinto. A ver, jilata Jacinto, jichhaxa kunas wakisi arst'aña, a ver, aka wakichäwin jumankiwa. Hermano jilata, y siempre arunt'añ munapxsma, jumanakar taqpach qawqhatakana irnaqapta, kan trabajt'aña uti ukhama. Y ukhamarakiw chiqpachansa provincianakar arunt'añ munta, ¿no? Aka provincia Muñeca, ukhamaraki Chuma, Ayata, Aucapata, ukhanakaru arunt'añ munta. Ukhamaraki mä 20 provinciapachar arunt'añ munarakta, jilata Isaac. Wakiskiriw chiqpachansa churun mä juk'ita janikiw sum jikxatasipti, chuymanakax ust'atakirakiw kamarchan jikxatasipxarakta, ninkharas ist'ayaskaraktaw hermanoxa, entonces, chiqpachansa cuando nayrax uñji jinchux ist'i, awisan chuymax ust'asxakiw, jilata. Entonces, uka manerat jalt'aniwayt nayax ansi ratuna, entonces, chiqpachansa mä cargonixa yatiyañ ukch'arakiw jilatanakaru, y naya chiqpachansa uka kawkintix uka INALMAn puquyiri, uka taypita aka jach'a markpachat como departamento La Paz sapxixa ukatwa mä cargonita, entonces ukat nayar apnaqta anchhitaxa a nivel departamento los productores de la hoja de coca del departamento de La Paz, CODEPCOCA. Entonces, jichha anchhit ratunxa na jawillt'uwa taqpach jilanaka, amuykipt'apxaspa, ¿no? Parlakipt'apxaspa, porque ninkharax kutt'ayanxiw hermano Rodrigo, inas WhatsAppatak jupax arxayanxi, no sé, kunjampuni utjxi churunxa, ¿no? Taqikunas virtualakiyxpachay, ¿no? Entonces, ukanakaw nar chuyma ust'ayitu, ukat jilatanakax janipinti amuyt'arakpacha, pero aka amuyt'äwinakax chiqpachansa jiwasan utjchixay, ¿no? La ley 5503, uk t'unjañän satächixi, ¿no ve? Entonces, jilanaka pasinakat unxtapxapunïnwa, pero nayax janiraw suyaskayätwa, tata Central Obrera y comunicación, uka jach'a awatirirakïchix. Entonces, janiraw convocante, cuando jichha convocxi, ukatwa nayax ukan jikxatasta, pero sapt'ataki jikxatasktila, ukatamaw nayax anchhita arnaqaskta jilanakaru, mä taqista aspit'asiñäni, porque uñakipt'añäni, uka leyinaksa, sapa utanaksnani, entonces, ja, ukanaka awispachan natakixa, jan wakiskirikiwa aka tata awatiri nacional pachanakampi sarnaqawaytan hermanonaka, inas jilaxa, a ver, ukham uñakipt'am, na ukhamanak apnaqta, ¿no? 2030 maranxa, mä sap gobiernonak yäxañäniwa. Janiw utjxanit Bolivia, ni Perú, ni Chile, ni Venezuela, un solo. Uka thakiru sarasktan. Uka thakiru jichhax akanakax q'aptaskapxi. Samuel Doria Medina, taqpach aka Tuto Quiroga, después mä waynuch wali alawt'apxar, ¿no? De Cochabamba, ¿cómo se llama? Andrónico, ¿no? Andrónico, pero na Rodrigo. Uytu, apaniris mä uru listados tengo yo, 2003 narakiw dirigentitxa, entonces, yatwa kawkir jilanakasa mä juk'ita amparapas utji, kawkir jilanakapasa jaqi masiparu jan munasiñpa utjix, ¿no? Uñt'awayt taqpach cargon lurinak, entonces, ukatjamaw naya chiqasa uñakipta, pero chiq anchhita natakixa, comunict'astwa jilanakaru, uka jilatanaka chiqpachan parlakipt'apxaspa, ¿no? Uka 5503, ukat uñakipt'apxaspa aka, qhan saskta primera sección Chuma, Ayata, Aucapata, uka seccionax. Entonces. Walik, a ver, jilata Jacinto, saskta jumaxa CODEPCOCA, ADEPCOCA, sas jay ukham, ukaxa, yungas tuqit, CODEPCOCA ukax yaqhay. Frente a ADEPCOCA, o kunjamacha. Ukaxa ADEPCOCA, CODEPCOCA, CONALCOCA, waljat utjaway, ¿no? Entonces, nanakpuras contrakixarakiw, ¿no? ADEPCOCAxa sisxakiwa, ¿no? Cero CODEPCOCA. Pero, kunjamäxañan jichhürun jilata Isaac, ¿no? Na uka amayt, pasir maran sikulay akan t'aqhisipxayät aka teatrona, 2003, yo soy dirigente, plan de coca con hermano Felipe Quispe. Uñt'asipta kawkir dirigentenakas, markat jachapta, uñt'ata, pecho uka dirigentenaka nanaka jani kunakas katxarkapti, hermano Isaac. Nanaka orgánicamente sarañ munapta, jani política cargonak t'aqhisi munkapti. Nax orgánicata anchitati, cargo mä deportet qaltawaytxat. q'al tukutat anchhit uñt'apachas sutit art'is radio ch'ishuskapachawa, janiw k'ariskirist, nayaxa yurixaxa provincia Pacajewa, yo soy pacajeño de Santiago de Callapa. Entonces, ukax q'al lurt'awayxt cargonaka, entonces, ukhamatjama jichhürin jikxatasxarakta khaysanxa, porque vidaxa thaqtasiñarakiw utjaskïpan. Entonces, ukanwa uñjasiwayxt, ukhamaraki jichha ukan qalltarakta, ¿no? Desde un deporte cultural, organización cultural, ya, ahora jichha kuka tuqit producción tuqit puribixapxarakit, hasta ukhamarak regional, todo eso, puribirak, ¿no? Jichhürun ukat jilanakamp anchhita parlakipt'iri jutawayta, entonces, jan jichhüru sapaki jikxatastila. Waliki, jilata Jacinto, entonces, jichhaxa, uka CODEPCOCA uksankirinakaxa afiliados, jupanakaxa purt'anipxañanakapawa aka movilizaciones, a ver, wali ch'amamp sartasiñäni, janiwa uka decretos, ukanak yaqhanaks munktanti, sas, ukataki jumaxa willt'asktax jichhaxa. Hermanos, entonces, uka latpi jutta, porque anchhitaxa nanaka suxta provinciapixa trabajapxta, ya, CODEPCOCAx. Entonces, taqpach uka suxta provinciaru comunict'ata, ukhamaraki uka Chuma, Ayata, ukanakatsa, jilanakax kukalirkamapxarakchixa. Entonces, nanaka CODEPCOCApxta, entonces, jutantapxas, porque mä uruxan nanakaraki aynacht'apxatan jichhürux chofernakatxay aka apschix 5503. Jichha nanakataki mä uru mistukirakchinixay. Pero ukat yaqhip jila mayores istxa, a los cocaineros afecta, a nosotros no nos afecta, nosotros somos ganadero. Pero janiw ukhamäkitix, hermano jilata Isaac. Mä uru jupar afectan, entonces na cocadoranakaxa, ¿qué me importa? Sxapxakiriki, ¿no? Uñtasipki utjani. Pero 2003 nanaka mayacht'asipxayät, ¿no es cierto? Mayaki tukt'apt'akan, q'al transportista, todo. Entonces, ukhamampiwa atipt'atan. Además, Hormando Vacatsa jutataynakäru, na jis panthiaskapnart me reconozco, 50.000 dólares. Pero jilata mallku sirin, jani na khitin chulapäkt qullqimp akan nar convencer, mallkunaka munaskaptach, ni un mallku no ha querido. Entonces, ukat iskapsawxa, Oruro, Oruro, ukhamaraki parsatayna, ya, katuqt'asxapxit na juchanit, jani munkapxatayna. Ukat tarderu puritayna Potosí, Potosí nirki, pachpat jalaniwayxatayna, Aroma parlakipapxatayna, aka Plaza Murillon, uka jach'a kasana, ukat jani iniox munkit ni qullqi, kamachnasichax. Ah, entonces ya dejaremos, ukhamatxa dejawayxchix. Pero jichhürunakan dirigentenakaxa, disculpe tataw, hermano Isaac, manq'a platomp alaqatakixtan, hermanonaka. Janiwa lo que markat jachaña, como necesidad sartäwix utjit mä dirigente orgánicamente jilat. Ukhamaxa mayjataxi, ¿no? Pasir maranakanxa sapxänwa, aka wakichäwis purt'anipxä jilanakaxa, jiwasan irpirinakasaxa departamental, provincial, ukanakaxa, gobiernoruki alkatxapx, ukat nanakaxa yapump uywamp yast ukham, ananukutakïxapx jan khiti arsurini, sas, jichhaxa mayjäxarakini, ¿no? O kunjamanich, a ver, kunjams amuyaspa. Claro, ukhamapi, ukat jichhakamas, pero ukhamakis ukat anchhit sasktaxa, manq'a platomp alaqt'atäxiwa. ¿Ya? Entonces, tata Evorakiw juchaniraki, mä organización autorist'awayxi, uñstawayxi, jichhürunakan t'aqanuqtawxapxi nanakax, janiw maychasiñar purxapxti. Pero jichhürun na maychasiñ munta, ukat anchhita jawst'askta, taqpach aka 20 provincias, taqpach kuk uywirina, o mejor dicho, uywa uywirinaka, o autoninaka, kuk yapuchirinaka, ch'uq yapuchirinaka, taqpach mayst'asiñäni, aka ley janiw askïkiti uksañnax munti, jilata Isaac. Waliki, waliki, jilata Jacinto. Chiqasa khitinakasa uka líderes satäpxiwa uka irpirinakax jisk'a cargot qalltaniwapxi, ukat jach'a cargor jupanakax puripxi, y hay una experiencia y mä trayectoria sataw, ¿no? Mä trayectoria de lucha sindical reivindicativa saskuwax, ¿no? Ukat, ukapi yasta amuyunakxa qhanstayapxi, janiw akhamaw wakisispa, akax janiw walïkaspati sas. Jilata Jacinto, entonces, juman utjiwa mä gran experiencia de lucha, y hasta acá, huelga de hambre, Felipe Quispe, ukampis sarantawatata, utjiwa, a ver, aka coyuntura ukatsti, jichhüru marcha, ukham sapaki jikxatasta sin, a ver, kunjam sumaxa lup'isiwayktax, provincianakata, waljanipxiti, mä qawqha provinciakichi ukan uñjasi, mineronakakichi jilpacha, a ver, televisión tuqin uñtatax, mineronakas walt'atanïkaspa, ukat aka sector campesinado juk'akïkaspas, jay ukham uñast'ayanipxix, kunjamasa jilata Jacinto. Uka chiqawa, porque taqpach periodistaxa uñjapxarakstax, sarnaqapstax ukanxa. Jichhürin jikxatasiw chiqapin mä juk'it ukat anchhita na jalanipinti. Provinciaxapini Muñecas, janiw utjkiti. Ya, ukat nax yuriwi. Jaypacharaki, ¿no? Ajá, provincia Muñecas. Entonces, kuka yapuchir tuqupxi jupanakax. Entonces, aksa uywa tuquxatxa, Pacajeñot nax nacidoxa, Pacajerakiwa, janiraki Pacajit utjiti. Ya, pero jilapt'atax anchhitax utjiwa, hermanos de Vila Puncho, hermanos Murillos, ukanaka taqpachax, ¿no? Jumas uñjaskaraktawa, ¿no? Ukxarux juk'akamaki, claro, ukxarux minero ans demostrañ munxix primerapinix, ¿no? Porque mayormente jichhürun minero nayra unqtasirinti. Ukhamaxa, ukhamar jani minerux convencitakixarakiwa. Ukatxa, masunakarakiw lucharina, masuruxa ukham convenciwxarakiwa. Dirigentenakaparu, ¿no? Politistakixiw. Ukat chaxa aka leyix anchita aka federalismo, neofederalismo, ukanxtanxa icha aka leympix, hermano. Ukaxa yaqixan amakstantix, sindicalismo, sindicalismo kichinxa. Pero ahora, liberalismo, federalismo sindicalizado. Ukhama ichax tukuñ munchi, entonces. Ukampixa, maytix atip, hasta 90 días que plazo jutix, nich, hermano. O sea, ukhama, uka 90 días jan respondkañänixa, jani askïkaspat jiwastakix. Mä uru, nayra tiempop chikutatas, jawq'atas, apnaqatakixaraksna, esclavo. Jilata kullaka, mayni karaki. Ukatxa, purt'animay, ukat juk'ampacha amuyt'añäni, waynanakawa jank'aki aljkatasipxi sapxi yaqhipanakax. Jilirinakaxa ya hay experiencia, ukat jani jank'akix aljkataskaspat, pero waynaxa no tiene experiencia, ukat jasaki, son convencidos. A ver, ukanakats parlañäniwa, tukt'ayañatak, a ver, jilata Jacinto. Tukt'ayañatak uksarakim. Jichhürunakanxa comunidadanakan misman jiwaspachaw nukt'awayta, na awkixtxa, waynanaka sarañpax, waynanaka liyatsipakatapan tawaqu wayna, janiw ukäkiti, porque yaqha provincianakan, hermanos, a ver, provincia, aka 20 provincias sapxäma. A ver, kawkï nacionansa, a ver, uñjaptax un presidente jovencito, siempre canodito, nayjama awkisito, experiencianiw, janiw kunampis convencionat. Pero jichhüruxa, científicamentexa preparado waynanakaxa, janiw khitis juparux insulttanti, jani difamktanti, jani comprobktanti. Pero experiencia wal faltaway. Pero awkinakax experiencia phuqhatätanwa, anchhita kuntix, digamos, García Mesas luranxa, kuntix, uka pasir gobiernonakax luran, uka banderasa, anchhita jupa kikpa, ministro ukas kun luran, aka Rodrigos, ¿no? Mä experiencia parlaskiñ, jaya parlasni, hermano, mayanakan juk'ampach phuqhacht'asiñän, hermano. Phuqhacht'añäni, jilata Jacinto.